Cześć, witam Was na kanale Smart Test. Dzisiaj kolejna nowość od marki Technisat. Tym razem jest to cyfrowy zegarek z funkcją budzika. Jest to zegarek Viola AC1. Na naszym rynku dopiero za kilka dni ten zegarek zadebiutuje. Natomiast już dzisiaj macie okazję zobaczyć go po raz pierwszy na moim kanale. Białe tworzywo. Mamy tutaj zintegrowaną podstawkę, na której możemy bezpiecznie ten zegarek sobie postawić. Bardzo duży, czytelny wyświetlacz, to na pewno atut. Mamy też możliwość zamontowania takiego zegarka na stałe na ścianie. Zegarek ma też podtrzymanie zasilania w przypadku braku prądu. Tutaj jest taka bateria okrągła CR2016, jaką możecie często spotkać na przykład przy pilotach do otwierania samochodu i tak dalej. Następnie budowany głośnik do budzika, do tego alarmu. No i teraz tak, zasilanie. Dostajemy w zestawie przewód zasilający. Przewód zakończony z jednej strony taką okrągłą złączką, z drugiej strony mamy klasyczne złącze USB, czyli musimy podłączyć ten zegarek do zasilania, na przykład jakiegoś zasilacza od telefonu do gniazda USB w komputerze, czy też na przykład do jakiegoś powerbanka. Takiego zasilacza nie mamy w zestawie, więc musimy tutaj już o to zadbać we własnym zakresie. No i mamy też wyjście USB, wyjście do ładowania urządzeń mobilnych. Czyli tutaj możemy sobie podłączyć jakiś przewód USB do ładowania i ładować sobie z tego złącza nasze urządzenia mobilne. Niestety nie jest tutaj podana moc tego złącza, więc trzeba tutaj przyjąć, że pewno jest to złącze 5V i 1 A. Przejdźmy sobie teraz do funkcji i ustawień tego zegarka. Oprócz wyświetlania możemy sobie też sprawdzić aktualną datę i możemy też sprawdzić aktualną temperaturę, jaka jest w pomieszczeniu. Tak więc mamy tutaj trzy funkcje: zegarek, kalendarz oraz pomiar temperatury. Jak ustawiamy poszczególne funkcje? Przytrzymując dłużej ten pierwszy przycisk, wchodzimy sobie do ustawień. I tutaj oczywiście ustawiamy sobie, czy zegarek ma pracować w trybie 12 czy też 24 godzinnym. Następnie ustawiamy minuty, godziny, jeżeli chodzi o aktualny czas. Później ustawiamy sobie datę, czyli rok, miesiąc, dzień tygodnia. I to są wszystkie ustawienia, jeżeli chodzi o podstawowe funkcje. Następnie mamy budowane budziki. Możemy włączyć sobie jeden alarm, możemy włączyć drugi alarm, możemy też ustawić dwa alarmy jednocześnie, czyli o dwóch różnych godzinach. No i bardzo łatwo możemy też te alarmy wyłączyć. Żeby ustawić alarm, przytrzymujemy teraz dłużej ten drugi przycisk i zobaczcie, dla pierwszego alarmu ustawiamy godzinę, minuty, no i też ustawienia dla drugiego alarmu. Identycznie to wszystko wygląda. Po zaprogramowaniu, uruchomieniu któregoś alarmu o danej godzinie alarm nam się uruchomi w formie sygnału dźwiękowego. Jest też budowana funkcja drzemki. Funkcję drzemki możemy ustawić w zakresie od 5 do 60 minut. Przechodzimy dalej. Teraz tutaj, jeżeli chodzi o poziom podświetlenia ekranu, to jest poziom najwyższy. Możemy ustawić poziom średni i poziom najniższy. Do tego mamy też czujnik światła, który jest wbudowany w ten zegarek. Czyli jeżeli sobie go uruchomimy, przytrzymując przez 3 sekundy przycisk podświetlenia, mamy tutaj ikonkę, że mamy teraz tryb automatyczny i teraz zobaczcie, jeżeli w pomieszczeniu zrobi się ciemniej, to automatycznie podświetlenie zostanie zmniejszone. Jeżeli mamy więcej oświetlenia, no to automatycznie tutaj ta jasność wyświetlacza zostanie zwiększona. Jak widzicie, bardzo szybko to działa, no i ten automat, jak widać, w pełni się sprawdza, więc jest to bardzo, moim zdaniem, przydatna funkcja. Bardzo łatwo możemy też tą funkcję wyłączyć, przytrzymując przez 3 sekundy. Zmiana funkcji na wyświetlaczu za pomocą pierwszego przycisku, czyli kalendarz, temperatura i godziny. Natomiast możemy ustawić też sobie automatycznie, żeby nam się zmieniały te funkcje. Przycisk pierwszy oznaczony plusem i mamy tutaj funkcję DP1 i w tym trybie przez 15 sekund będzie wyświetlana godzina, następnie przez 2 sekundy data, 2 sekundy temperatura i znowu powrót do wyświetlania godziny przez 10 sekund. W kolejnym trybie, drugim, mamy stałe wyświetlanie funkcji, czyli przez cały czas będziemy mieć godzinę. Jeżeli przełączymy się na kalendarz, to przez cały czas będzie kalendarz lub też
stałe wyświetlanie temperatury w pomieszczeniu. No i trzeci poziom. Mamy stałe wyświetlanie godziny, natomiast jeżeli sobie przejdziemy do jakiejś funkcji, to będzie ona się wyświetlała przez 15 sekund i urządzenie powróci do wyświetlania aktualnej godziny. Mamy jeszcze jedną funkcję, mianowicie funkcję oszczędzania energii. To jest ten przycisk tutaj minus na obudowie i jeżeli tą funkcję sobie włączymy, to po kilku sekundach automatycznie będzie wyświetlacz wygaszany i będziemy mogli go wybudzić dowolnym przyciskiem. Więc jeżeli chcecie oszczędzać energię, nie potrzebujecie stałego wyświetlania godziny, no to możecie go w ten sposób wygasić. Natomiast dotknięcie oczywiście wybudza nasz zegarek, no i tą funkcję możemy też łatwo wyłączyć. I ostatnia rzecz, którą chciałem Wam pokazać, to jest możliwość zmiany jednostek temperatury, czyli możemy zmienić ze stopni Celsjusza na stopnie Fahrenheita, więc jeżeli wolicie w tych stopniach korzystać, no to jest też taka możliwość. I to by było tyle, jeżeli chodzi o tą dzisiejszą recenzję cyfrowego zegarka Viola AC1. Jak widzieliście, urządzenie bardzo ładnie wyglądające, bardzo ładnie się prezentujące pod względem designu, wyposażone w duży, czytelny wyświetlacz z obsługą kalendarza, z obsługą pomiaru temperatury i z 2 budzikami do wyboru. Dodatkowo też funkcję automatycznej regulacji podświetlenia dzięki temu czujnikowi światła, no i też funkcję oszczędzania energii. Z mojej strony na dzisiaj to by było tyle. Ja jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału, no i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart Test. Cześć!